See nõudmine on õiglane ja teostatav vaid siis, kui me alustame tublimate, paremate, töökamate ja tulemuslikemate treeneritega. Kõigi treenerite õpetajatega võrdse palga ootus tähendab jällegi lootuste petmist. Kuidas edasi? Tuleb ära kasutada see positiivne, mida kohalikud omavalitsused Tallinnas, Tartus, teistes omavalitsustes on rakendunud või kavatsevad rakendada pearaha differentseeritud maksmisel. Tuleb hakata siduma samm-sammult treenerite kutsekvalifikatsioon palgatingimustega. Tublide treenerite ees ei ole süüst puhas ei olümpiakomitee ega keskvõim. On vigadest õppuse võtmise aeg. Loomulikult eeldab see eri institutsioonide vahel koostööd. Meie kongressi ehk tähtsaim sõnum, treeneritöö väärtustamine vajab kodurahu. Lõpetame klubide ja koolide vastandamise. Spordiklubid muutuvad tugevamaks ainult koos treenerite palgatõusuga ja kool on väga tähtis sõna. Spordikool ka. Ärme häbeneme tunnustamast neid omavalitsusi, kus spordikoolide treeneritele juba praegu õpetajatega võrreldavad palka makstakse. Olgu tegu uute koolidega või nendega, mis rasked ajad vapralt üle elasid. Sporti tehakse kõrgeid eesmärke seades. Tippu jõuavad vähesed. Nende vastu, kes pühendumusele, vaevale ja loobumistele vaatamata poodiumile ei tõuse, avalikus ning meedia huvi ei tunne ja ei peagi tundma. Meie teiega aga peame. Spordi järelkasvu probleemne vanus on 19-23. Põhjamaiselt aeglaselt küpsevad noored ei pruugi selles vanuses olümpiakandidaatide stipendiumi lehele pääseda. Nende võimekus võib avaneda hiljem. Kuidas neid noori iseseisva elude hakul motiveerida spordi juurde jääma? Gümnaasiumi lõpetamise järel tuleb teha tähtsaid ja edasist elukäiku mõjutavaid otsuseid. Haridustöö jätkamine, elukutse omandamine. Ainult spordile pühendumisel ja hiljem lootuste purunemisel võib inimesel tekkida tõsiseid probleeme oma koha leidmisega elus. Võib öelda, et see on küsimus isiklikust vastutusest. Kas ainult? Kas oleme kaasvastutajad, kui innustame sportlast suurtele võitudele ja otsime talle stiimuleid ja motiive spordi jätkamiseks ka raskes ülemineku eas 19-23. Näha noores andes mitte ainult tulevast medalivõitjat, vaid isiksust, kes valmistab end ette ja loob kindlustunde ka eluks pärast tippsporti, viib meid üliõpilasporti juurde. Tuleb enesekriitiliselt tunnistada, et olümpiakomitee ei ole oma liikmesorganisatsioonile, akadeemilisele spordiliidule, üliõpilasspordi arendamise, uue strateegia väljatöötamisel toeks olnud. Vaimne hetk niisuguse algatusega välja tulla ja koos haridus- ja teadusministri ning ülikoolide rektoritega targad pead ülikoolides ja ministeeriumis tööle panna on soodne. EOK altera ei hüppa. Akadeemilise spordiliidu esimees on oma artikliga EOK kodulehel sellele veenva vihje andnud. Kääriku spordikeskuse väljaarendamine võiks olla üheks selle strateegilise kava materiaalseks kandjaks. Kujunedes Eesti olümpiate valmistuskeskuseks, vähendaks Kääriku nii olümpiaspordi kui üliõpilaspordi huvid ja vajadused. Väike on ilus, nii öeldakse. Spordielu korraldamisel ja sportimiseks tingimuste loomisel ei ole väike alati parim võimalus, kuigi võib ilus olla. Eestis on 39 omavalitsust, mille elanik arv jääb alla 1000, ja 85 omavalitsust, ehk 38% kõikidest omavalitsustest, mille elanik arv jääb alla 1500. Kuidas kohalike omavalitsuste väiksus või suurus spordile mõjub?
Eestis on 62 omavalitsust, kus ühe elaniku kohta kulutakse aastas spordile raha alla 100 krooni. Jätame investeeringu raha kõrvale, sest see eeldaks eraldi käsitlemist. Eestis on 79 omavalitsust, ehk 35% kõikidest omavalitsustest, kus ühe elaniku kohta kulutakse spordile aastas vähem kui 150 krooni. Ja samas on 47 omavalitsusel võimalik spordile ühe elaniku kohta kulutada üle 500 krooni ja 10 omavalitsusel koguni üle 1000 krooni. Võrdsetest võimalustest noortel sporti teha rääkida ei saa ja see ei ole ilus. Eestis on 2009. aasta detsembri seisuga spordiregistri andmetel 1684 tegutsevat spordiklubi, milles on 133 000 harrastajat. Ehk keskmine harrastajate arv klubis on 79. Kui me lähtume 19-aastastest klubides harjutajatest, siis on see keskmine näite ühe klubi kohta 41. Eestis tegutses 2009. aastal 113 spordiklooli, milles harjutas 27 500 õpilast, keskmiselt 240 õpilast koolikohta, 41 ja 243. Kohalike omavalitsuste spordisuutlikkus ning väikeste klubide toimetuleku raskused annavad põhjuse arutleda vastutuse delegeerimise ja iseotsustamise allapoole viimise kõrval, mis on ju positiivne ja hea, ka tsentraliseerimise ja vahendite koondamise üle spordis. Hindan positiivselt senist kogemust maakondlike tervisspordikeskuste loomisel, sihtasutuse Tehvandi spordikeskuse arendamisel, maakondlike noorte spordimeisterliikuse treeninggruppide pilootprojekti käivitamisel. Peatun sellel viimasel projektil natuke lähemalt, sest see on selle aasta sügise EOK initsiatiivil käivitanud projekt. See on hea näide keskvõimu, kohaliku võimu ja olümpiakomitee koostööst, millel selle rakendamise korral on nii spordipoliitiline kui regionaalpoliitiline tähendus. Selle projekti raames luuakse igas maakonnas vähemalt 4 noorte saavutusspordile orienteeritud treeninggruppi, mille treenerite töötasu võrdsustatakse pedagoog metoodiku töötasuga ja konkreetse spordiala valimisel lähtutakse kõrge kvalifikatsiooniga treenerite ja võimekate noorte olemasolust ning spordialade traditsioonist maakonnas. Igas maakonnas ainult neli treeninggruppi tähendab projekti realiseerimisel 60 treeninggruppi üle Eesti, 60 õpetaja metoodiku palgaga võrdsustatud treenerid ning üle 1000 saavutusele orienteeritud noorsportlast. Ja mis eriti tähtis, üle kogu Eesti, mitte pealinnas ega suuremates linnades. Projekt läheks riigile maksma ainult 7,2 miljonit krooni aastas ja kohalikule omavalitsustele sama palju. Linnad ja vallad on selleks valmis, kas ka keskvõim. Koostöö ja vahendite koondamise näiteid võib kindlasti veel tuua. Tulen veel kord Kääriku olümpiaettevalmistuskeskuse juurde. Tartu Ülikooli Kultuuriministeeriumi ja olümpiakomitee ühine töörühm on oma põhjendatud ettepanekud vormistanud ja sellest sisust kuulete lähemalt tänasel kongressil olümpiakomitee asepresidendilt Neinar Selilt. Armas spordirahvas, soovin teile mõtteergast ja tulemuslikku kongressi. Thank you.